Okay, so two companies will provide the presentations in Japanese. Mr. Tatematsu, over to you. よろしくお願いいたします。Good afternoon, everyone. 私たちは、大阪発ベンチャーの We 大見 are 発 the 行と申しま venture して、company started from 匂 Osaka. いを数値化する会 We 社になりま digitize す。 scents. でまず最初に、動 First 画の off, 方を3分間 I would ほど like to 見てい play ただきたい 3 と思い minutes ます。 video. プロモーションの動 This 画 is と a なっていま promotion す。 video. If every person in the world can share scents instantaneously, we can change how the world interacts with 1 out of 5 basic senses. Komi Hakko's technology for measuring and describing odor allows any sense that humans senses to be converted into digital data. Quantification of various chemicals and natural scents are documented in a database. Floral and fruit scents, smells of ocean, tourist destinations, event venues. Any scents can be recreated from the database. Using the large numbers of different scents stored in the database, performing mathematical optimization can recreate scents through the combinations of several chemicals. However, this mathematical optimization is very complicated. With classical computer, it takes more than 100 hours to find a combination of chemicals for one scent from a set of 1,000 candidates. On the other hand, the coherentizing machine Lazole, implemented by NTT, can complete the process in a few seconds, even with an expanded candidate chemical pool of 8,000. This will allow for real-time scent reconstruction in preparation for instantaneous digital transfer. When two different sets of the mixture of odor compounds share the same odorant receptors, people perceive them as the same scent. Computation optimization of reconstruction by Lazole can make the response curves for the original scent and mimicking compounds be the same. To distribute the information obtained from the mathematical optimization, it is converted into digital data and transferred to a diffuser that reproduces the scent. Now we can share the scents with others throughout the day, as well as users in the virtual space. Or we can share scents in remote locations. In concerts or movies played in theaters, scents can be released from a diffuser during different scenes. Productions with scent become possible, and the experience will be more immersive. Televisions can produce scent. TVs can be equipped with a diffuser, allowing for the transfer of scents to the viewers, corresponding to the show being viewed. Olfactory services can be added to audio and visual streaming content platforms. Our technology is unique and leapfrogs others in the world of scent production. はい、ここまでプロモーションビデオ So でしたが、 it was こ a こから promotion は video of 技 our 術 company. 的な部分 Now を I'd 補 like 足 to して move on to 説 the 明させていただ explanation きま of the す。 technical side. 私たちは、世界で初めて匂いを精 We 密に managed 数値化 to しまし digitize た。 the scents どのよう with な high 方法を使った accuracy かと the 言い first ますと、 time in the world. 培養細胞で人 Basically, の嗅覚受容体を発現させました。 we そして created この嗅神 the 経細 olfactory 胞 receptor を模 and 倣し then た、細胞を使って we 匂いを used a 数値化 cell しています。 which is similar to the people's ここで olfactory 示している reactor. 図は、The chart I'm レ showing シピ right 図ですけ now, ども、1辺 like you 15 can ミリ see メー it, トル四方の、one スライドガラスのグリッドの this 中に shows the glass glit 400 with 種類
millimeters long and 400 types of molecules are included. By doing this, we can reflect scents here. As a result, we can access the numerical data. で、この匂いを数字にする技術を用いますと、With this まず匂いを technology to digitize scents, we can record the scents accurately 物質を組み合わせたら、 and what その匂 kind いが of 再現できるのかも compounds are required to recreate the original scents. 匂いを再現するときに、 When we 他の recreate the オリ scents, ジナルの匂いに含まれていない化合物で the 同 compound じ which 匂 were いを not 再 included 現 in the できる original というのが私た scents ちの are 強みで used す。 to recreate the same scents. で、 That is our オリ strength. ジナルに含まれてない化合物 The を用 compounds い which are not included in the で originals す were が、 are used 安価な化合物であったり、 like 毒性のない化合物で inexpensive compound or オリジナルの匂いを intoxic 再現 compounds で are きる used と to いうのが recreate the 強みになり original ます。 scents. That's our strength. で、匂いの再現の方法 So の how do コン we セプトで reproduce す。 the scents? まず、例えばにローズ For の匂い example, ですと、 when we try and ロー reproduce ズ the の scent 匂 of いを roses, 数字にします。 first we そして digitize the い scent ろ of んな化合 rose 物の匂い and も then 数値化して scents デ of ータベー various スとして compounds 弊 are 社で also は digitized and デ we ータを store 蓄 them 積して as い a ます。 database. そうしますと、 As a result, 元のオリジナルの匂いをさまざまな化合物を混ぜ with て再 various 現するという different こ types と of が可能 compounds, にな we り can ます。 reproduce the original scent. で、ここまで棒グラフでデータをお見せしてき I ました showed け you ど the も、 bar 実 chart, 際は時間軸を持ったデータ but が得ら in れます。 reality, we can gain the で、 data 時間 with 軸を持っ times. たデータで、オリジナルの With this 匂い data の with データと times, 同じように we なるよう can に化合 reproduce 物を混 the ぜ same るっ scent ていう as のは original 非常 scent. に計算が In order 量が to 多 do いで that, す。 mixing compounds, we need to do a lot of calculations. で、先ほどのビデオにありましたように、ラゾル Like ブ you と saw い in the う機械 video, を NTT さんと一緒に使 we わせてい use た the だいて machine called 計算を Lazov, 行っております。 developed by NTT, で、 and this 弊 is 社で how は we calculate. まず純粋な化合物 First, を数千 we 測 measure って a デー couple タ of ベースに書 thousand きます pure という作業を行っ compounds てい and ます。 store them in ま the た storage, 数百の and a couple of hundred 天然の物質や環 natural 境の匂いもデータベー materials スに取り込む and とい natural う作 scents 業を are 進めていま also す。で、これら stored の in the デ database. ータを用いることによって By using this data, 匂いの転送が可能と we なり can ます。 transfer the scent. この匂いのデータセットをラゾルブで計算して、Lazov can 匂い calculate の the data set of the scent, 転送するためのデータに変換します。 and it can be そし converted て to the data to い transfer. ろんなところで匂い As a を再 result, 現し we て、い can ろんな用途 reproduce the で scents at 匂いを various 再 places 現し for たものを various 使うと purposes. いうことを目指しています。 That's what we are trying to achieve. で、今目指しているところは40から50の Here's what we 異 are なる trying to achieve. 要素の匂いを 40 to 50 different elemental いろんな濃 scents 度で混ぜる機 can 械 be です。 mixed up で、 with こ different のディフュー levels ザー、 of これをディ density, フューザーと呼んでいます and が、 that's what we こ call のディフューザーがあれ as ば、 diffuser. い With ろ this んな匂い diffuser, をその場で生成することがで we き can ます。 reproduce various types of scents with this diffuser. そして、この私どもとしたの技術、匂いを数値化する技術と We have a ディフューザー technology を組み to 合わせることによ digitize って、 scents
and we can use diffuser with this technology. As a result, we can reproduce the scent at the remote place as well as virtual space. That is our strength, and that's what we are trying to achieve. By doing this, in the scent industry, we can promote digitalization. Today, we brought the demonstration machine of the diffuser. We wrote it at our booth, so please visit us.以上です。ありがとうございました。Thank you very much.